maito gochoni mbore twacha tukarusia aria ekenyoro kia gusiiga aria twaimokia obochoni boria na gosukasukia amaremo na kuuma na ebitina koruta na amaticha twabogori twaira aria Nairobi Senate ase abanto bakorokwa ng'a learned friends ebinto mbire bitari gokora mirimo aria Nairobi amang'ana ya okona gosukasukia ebinto aria ekenyoro okona kuumana tigaerera gosiiga aria ekiagera bono ekero mokoyareta rogoro aria ase omochie omogare mwayatereka ase learned friends amanya goika kera ekona yense aye na amagoso amanene sana. Igo bono obokurumi boria tonarete aria ekenyoro okona koriarania abanto chibesa tiga twabotiga aria ekenyoro bagoteba ng'a jogoo kwa shamba awiki wapi awiki mjini bono ebinto mbire buna biria ebinini obokorekanwa oboke tiga bwaerera aria ekenyoro kwanyora abande abanto basomete kabisa abanto abang'aini abana gotiana omotandao ng'au gose ngotara bare gose ng'aki gose ngeti rianda ng'au bagotiana ng'au taiyo gocha siasa ya okorutana chitege korutana amatanga aria ekenyoro tigokora gasi Nairobi senate na ase ang'e ao senate na ase ang'e ao senate goika esikuru noone omogaka onde egasi ya chief ase eng'encho ya ebinto ebike onye gosaba amaki koira egasi abanto baimoke bagwakere chikura naende ogende kobasaba chibesa korika abana yaya igo mbuya iga abaminto tiga toba abanto abarunge tikwaigwa ofisi enene korera abanto baye egasi korera abananchi egasi amang'ana ya obokurumi oboke gokorwa omoshahara tiga totige korera abanto bakoigete emeremo egasi na omoyo oyomo nonya gokoiba iba chiria chioka chia eserikari lakini echi naende otagete naende gosakora korwa ase abanto eki na egento ekebe keria gento kiya erusia chiria totamanyeti lakini tari echi bono aye naki okoiba mpaka gwatomerwa mpesa tokoegwa rende ebahasha eria embari ebahasha neria ere makarabe mpaka obwate chimessage otomeire obwo tari oboibi bwa obwana iba chibesa echi totamanyeti iga aria ecounty lakini echinde eki ogosaberera abanto echi aye tiga ebiongozi nonya mbari bande ba ruguru nainwe ikaine onde iko kere nainwe nkoirwa more senate bono onye motachieti gotiga amang'ana mogokora abananchi nkona korera bare korwa eseme ya ruguru ira ng'ora korera abananchi egasi